Dah, hidup. Nah, ini pengetesan mesin A200 Malaysia. Apa bunyi tuh? Air kencang, deras. Mantap, mantap. Berciprat ya. Tenaga bagus. Ini masih santan murni, masih kental. Belum ada tambahan air. Ini penuangan sekali lagi, belum ada dikasih air. Ya, ini baru penambahan air ya. Tenaga bagus, mantap. Santan masih menyiprat ya. Ini penuangan santan yang sudah dikasih air. Tengoknya. Wah. Santan keluar dengan lancar. Mantap, mantap, mantap. Keluar dengan lancar ya guys ya. Tenaga bagus, mantap. Ini penambahan air sekali lagi. Ini santan apa ya, Wak? Ini santan yang udah 2 kali dikasih air ya. Masih lancar, masih mantap. Ampas kapal keluar dengan lancar. Mantap. Ini sekali lagi. Nice. Oke.